Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Ааигәа иҟалеит хҭыс бзиак. Аҳәынҭқарратә аибашьратә музеи иаҭан хәы змаӡам архив. Уи афотоҭыхҩ Ремзи Агрба иҭыхымҭақәа роуп. Иабаҟаиҵоз урҭ афотосахьақәа, ирныда? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҳҵоит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, ауаажәларратә усзуҩ Ремзи Агрба ихатә архив ааигәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аибашьратә музеи иарҭеит иҭаацәа. Аҭыхымҭақәа ҵак ду рымоуп, урҭ зегьы аибашьра адәаҿы ицоз ахҭысқәа рныԥшуеит. Иаадырԥшуеит аиааира ҳзаазгаз аибашьцәа рхаҿсахьақәа. Архив хымԥада аинтерес ду аҵоуп аҵарауаа рзы. Амузеи, нас, ишыжәдыруа, 4 шықәса роуп иахыҵуа, 4 шықәса рыҩнуҵҟала макьана, хымԥада ирацәоуп изаҳгахьоу, аха 25 шықәса роуп иҵуа аибашьра еилгеижьҭеи, макьана иҭҵаамгьы даараӡа ирацәоуп. Иара, нас, методикалагь, наукалагь уазнеиуазар, абри аиҿкаараҿы даараӡа ҳхы иаҳархәартә еиԥш, абарҭ афотосахьақәа ацхыраагӡатә еиԥш иҳауит. Рҵакы даараӡа идууп, ахә амаӡам уи. Уаанӡа иаҳамбацқәазгьы ирацәаны иҟоуп, иаҵаҩугьы рацәоуп. Ижәбоит ара, нас, еиҳараӡак аҿарацәа иҭихуан, нас абри ианҭихуазгьы иара иаразнак иҭахын абарҭ афотосахьақәа дара ирыҭара, абарҭ еибашьуаз, егьазгәеиҭан, аибашьраан, нас, дара рхы иамеигӡаӡакәа еибашьуеит, сара, нас, еиҳа исырласыр даргьы ргәы ҟанаҵап ҳәа убыс дрызнеин акәын, абри, нас, ишҭихуаз гәыкала дазнеиуан. Ижәбоит ара ирацәаӡаны, нас, ианырбо, аӡәы, нас, ихы ибартә еиԥш илшоит, аӡәы иҩыза дибартә еиԥш илшоит. Аҭыхымҭақәа раӷьырак ҟаҵоуп Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы, иҟоуп Мрагыларатәи афронт аҿынтәгьы. Макьаназы афотосахьақәа шыҟоу аелектронтә версиалоуп, урҭ рхыԥхьаӡарагьы рацәоуп, убри аҟнытә уажәазы аус адулара иаҿуп. Ҳара ҳзы ари ҳамҭа дууп ҳәа азгәарҭоит амузеи аусзуҩцәа. Мы получили уникальный материал по срез пласта жизни того периода. Это и на фронте, это и кадры из тыловой жизни, бойцы во время боя, это погибшие. Подобные хроники сейчас, они к нам попадают, но редко они попадают в таком большом объеме. Мы периодически, постоянно, регулярно собираем материалы по и фото, и видео, но вот в таком большом объеме, чтобы уже готовые и уже подготовленные, пригодные к размещению где-то материалы, такое у нас не часто, конечно. И тем больше уникальность и тем больше ценность подобных материалов, подобных фактов. Сейчас пока еще только начинается работа, потому что мы отождествляем изображенных, их имена, опознаем их. Это тоже длительная. Часть из них будет размещена на сайте, а часть будет уже персональная выставка. Есть уникальные кадры тех моментов, тех эпизодов, которые не отражены больше нигде. Здесь, да, это все еще предстоит работать, это материал для того, чтобы в будущем вот тот полевой материал, который мы сейчас получаем, это основа работы для будущих историков, для будущих еще направлений. Ремзи Константин-иԥа Агрба диит 1925 шықәса рзы Ешыра ақыҭан. Иара иԥсҭазаара зегьы арҵаҩратә усура иазикит. Аҟәа иаԥиҵеит арҵаҩцәа рзанааҭ зыҟаҵара аизырҳаразы аинститут. Инапы злакыз аус даара бзиа ибон, аха убри инаваргыланы ԥсыршьагас иман афотоҭыхра, еиҳарак дзызгагаз ауаа рхаҿсахьақәа ракәын. Аҩнгьы ҳпатреҭ ҭихуан, ахәыҷқәа еснагь рпатреҭ ҭихуан, данааи Шога апатреҭ ҭыхра дналагон. Уи бзиа ибон иара. Иара ихала ипечатать ҟаиҵон, иара ихала анықәа ирӡааҵаны, ажәытәан еиԥш аӡы иӡааҵаны, абас апатреҭқәа ҭыхны ирбон, иҟаиҵон зегьы. Уи зырҵада иара? Иара изырҵаз ҳәа егьсыздырӡом, иара ихала. Ну, афотографцәа иманызаарын, егьызаарын, нахь арахь идырҵазар акәхап, нахь. Бзианы ибан, нас, бзиа ибо иҟаиҵон усгьы. Уара уаҳа ус умаӡами, бара апатреҭқәа ҭыхрында, сара сеилахоуп, схәыҷқәа ирзыҟасҵо сыздыруам, анахь акыр ҟаҵатәуп, ас ак ҟаҵатәуп, рурокқәа рдырҟаҵатәуп. Апатреҭ ҭыхра, апатреҭ ҭыхра, еибаԥырхагоу иҭысхыр мышкы џьара, иҟасҵоит, инхоит убри, иҳәон. Сара саныҟамгьы абарҭ еиҭысхқәаз нхоит, иҳәон. Аҟәа Аконфедерациа рымҩаду аҿы дынхоит Ремзи Агрба иԥшәмаԥҳәыс Нина Герзмааԥҳа. Лара 36 шықәса инареиҳаны аԥсуа бызшәеи алитературеи длырҵон 10-тәи абжьаратә школ аҿы. Аибашьра ашьҭахь Алада Ешыратәи ашкол еиҳабыс дыҟан. Иахьазы адиректорра аанлыжьит, аха 80 шықәса дшырҭысхьоугьы ахәыҷқәа аҵара длырҵоит. Нина Давид-иԥҳа лгәы иаахәаны илгәалалыршәон ицахьоу аамҭа. Сыԥшәмеи сареи 15 шықәса ҳабжьан, аха ҳаилибакаауан, лҳәоит лара. Ахаҵа ҵара сгәы иҭаӡамызт, урҭқәа сгәы иҭаӡамызт. Аха аҷкәынцәа зегьы ирмуит исышьҭало аналага. Нас сшәеит. Еиҳабыз, иаҳа иқәу, иаҳа солиднее сҳәан далсхит. Вот, дугьы уаҩ бзиан. Ус ҳаиқәшәеит. Шәҟазшьақәа еиқәшәозма, иҟазшьа зеиԥшраз иара? Ахаан ибжьы ҭыган дцәажәаӡомызт. Ахаан ахәыҷқәа рыбжьы ҭыган, са сыбжьы ҭыган ахәыҷқәа срацәажәаргьы иҳәаӡомызт. Уи ааӡараӡам иҳәон. Урысшәала, это не метод воспитания иҳәон еснагь. Вот, ахәыҷқәагьы ибжьы ҭыган драцәажәаӡомызт. Дуаҩы ҟәымшәышәын цәгьала. Дуаҩы ҳалалын, аҳалалра илан, асасдкылара илан, аԥсуара раԥхьа игылан, иара изаҳаны иҟаз убри акәын. Ахәыҷы дахьыҟазаалак даԥсуазар акәын, ахәыҷы дахьыҟазаалак аламыс, аӡәы анаҩнашоуагьы ахәыҷқәа абра столк ааҳархиеит ҳәа, ахәыҷқәа реитәар ҟалаӡомызт, нахь ицаны дара руаҭахаҿ итәан. Еснагь игны дыҟан, дыҩуа, дыҩуа дықәын, анахь дыҩуан, арахь дыҩуан, дҳашьҭан, ҳааӡара даҿын. Сара сшықәыԥшыз сиднагалеит, саргьы сиааӡеит, схәыҷқәагьы ааӡеит. Аҵарадырраҿгьы даара иџьабаа цәгьан. Арҵаҩцәа бзиа ибон. Аҵара дырҵар иҭахын, ахаан ибжьы ҭыганы рҵаҩык ибзыҟамҵеит, ииашаны аус змуӡеит ҳәа леимҳәацызт аӡәы. Иара иметодистцәа анцо убыс реиҳәон. Ахаангьы шәыбжьы ҭыганы шәырмацәажәалан. Акыр шәыздырҵозар, идшәырҵала, мамзар ус шәырмацәажәан, арҵаҩцәа рџьабаа цәгьоуп иҳәон. Ремзи Агрбеи Нина Герзмааԥҳаи ирааӡеит хҩык ахәыҷқәа, ӡӷабки ҩыџьа аҷкәынцәеи. Урҭ иахьа рыхшара духахьеит, аҭаацәарақәагьы аԥырҵахьеит. Нина Давид-иԥҳа илгәалалыршәоит лыԥшәма шаҟа игәаԥхоз рхәыҷқәа рпатреҭ аҭыхра, еиҳаракгьы иԥҳа Шьазина лассы-лассы дҭихлон. Вова данааилак дааиуан, лассы-лассы дааиуан абрахь Вова. Нас дагарбамзи? Дааин ҳнарҵон, абри абалкон аҿы ҳнарҵон, ҳпатреҭ ҭихуан. Ари специально усҟан ҳанқәыԥшыз сиган фотографиа, иара иакәӡам, фотограф иҭихит ари. Ибзианы иҭихит, бзиа ибон азыҳәан. Ари аҭаацәара, ари ана иақәҭихуеит арахь, абра, абарҭ зегьы ирықәҭыхны иман. Шьазинагьы лпатреҭқәа нҭихлакгьы, апатреҭ банаало цәгьала ҳәа дақәҭихуан, апатреҭ открытка еиԥш банаалоит лҳәа иҳәон. Бан блеиԥшуп иҳәахуан нас иара. Вот. Уи насгьы ара ҭаацәала ҳанҭихуа, бзиа ибон ҭаацәала. Ари фотограф иоуп иҭысхыз, аха иара иақәҭихит. Иақәҵахны иман, аҳальбомқәа рызегьы ирынҵаны иман еснагь, абри бзиа ибон азыҳәан. Вот. Ари раԥхьатәи ҳхәыҷы Масик иакәын. Ипатреҭ ҭихит, араҟа дышрыскыз, спатреҭ имхыр иуазма, иҟәаӷ дуқәа рҿын диман еснагь. Вот. Убас ауп ишыҟоу. Аригьы смоҭа лоуп, моя дорогая, абыржәы моҭач-моҭач сылҭеит. Сгәырӷьаҵәа, Татачка моя, Нина лыхьӡуп, сара сыхьӡ лыхьӡуп. Иахьатәи аамҭазы афотосахьақәа шамахамзар аӡәгьы ақьаад ианиҵаӡом, зегьы аҭелқәа рҿы ирымоуп, насгьы аинтернет иагәылакнаҳауп. Аха аԥшшәы змам афотосахьақәа уанрыхәаԥшуа, урҭ иҷыдоу магиак рыҵоуп, ииасхьоу аамҭа зныԥшуа аҭыхымҭақәа иуҭахымзаргьы уаашьҭыхны даҽа аамҭак ахь уиаргоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Ремзи Агрба иҷкәынцәа рыҩџьагьы еибашьра ицеит. Иара иқәра ԥыҭк инеихьан, аха игәы иамуит, аҩны дзымтәеит. Иԥшәмаԥҳәыс Ешыра аҩны дааныжьны, ифотоҭыхга аашьҭыхны Гәымсҭа аҭабиақәа рахь дылбаауан. Иҭихуан зегьы: аибашьцәа, амедеҳәшьцәа, ахырӷәӷәарҭақәа, аԥсабара. Имҩасны ицо асекундқәа наунагӡа аҭоурых разныжьра иҽазишәон. Дышхалаз Владислав Григорьевич диԥылеит. Ремзи Константинович, шәара шәызхалом, уахь шәабацо? Урпатриотқәа ҭысхроуп, сыҷкәынцәа зегь уахь иҟоуп ҳәа. Ишимуаз дхалеит. Дҭыхны иманы дааит. Иҭих аибашьцәа, афырхацәа, ақәыԥшцәа еиҳарак. Қәыԥшны ицаз убырҭ иргьежьуеит ҳәа далагон, ируӡомызт. Зегь дароуп, ируӡомызт, Ешыраа рыҷкәынцәа зегьы уи аҿагылан. Вот, Езыгәбаиа рыҷкәынцәа зынӡа ихәыҷқәан, инеины иаҿагылеит, уара, дад, шәа шәымцан, абра шәыҟаз, ара ҳашԥаҟазаауа, ҳаԥсны аибашьра ыҟоуп рҳәон. Ируӡомызт, еибарыҩны ицон. Иахьа ҳаҷкәынцәа иреиӷьыз аӡә дҭахеит иҳәон. Аригь ус иҳәон. Аума ҳахеит, ҳаҷкәынцәа иреиӷьыз, Аԥсны зхагылаз хаша дуқәа рҭахеит. Еиҳарак хьаас иман еснагь абри Хохварски Мушьни. Убри дцар иҭахӡам, уара уус даҽакуп, убра уаҿагылан, нас Адгәыр Инал-иԥа. Уара шәара шәус убра шәыҟаз, убра шәадымҵан, шәа шәызҭгылоу убри ҳҭаххо шәымцан ҳәа шәиҳәоз имцар рымуӡеит. Убарҭ рышьҭан, убарҭ аҵара зҵоз, акры еилызкаауаз, акы еилызкаауаз, аҵара змаз. Наҟ ҳаԥсны ԥхьаҟа изгарц иҟаз абарҭ еснагь драцәажәон, шәымцан ҳәа иҳәон, аха ируӡомызт. Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы еиқәханы иҟоуп Ремзи Агрба аибашьраан иҿцәажәара. Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы интервиу имылхит ажурналист Ирина Агрԥҳа адырраҭара «Вместе через беду» аныҟалҵоз. Абар уи ацыԥҵәаха. Вы человек, который увлекается многими вещами, в том числе и фотографией тоже. И вот с начала войны вы на войне, как военный фотокорреспондент. Мне 68 лет исполнится 15 мая. Но я пока хожу, ноги крепкие. Вы, наверное, чувствовали, как я ходил там. Даже и бегать могу с молодыми, соревноваться. Но как не мужаться, когда дети мои, ученики мои борются с оружием, а я буду дома сидеть. И вот это мое хобби. Я с девятого класса ими занимаюсь. Очень много я исторический материал сохранил. И сейчас я хочу оставить архив для вот этой проклятой войны. Чтобы наши дети знали, что война — это ужасно, это разрушение, это потеря близкого человека, это прерванная любовь, это недописанное письмо. Вот и потому нужно все сделать так, чтобы вот этой проклятой войны вообще не было в мире, чтобы люди жили в согласии. И вот сегодня я, смотря на наших братьев Северного Кавказа, у меня, знаете, еще больше ободрился. С таким народом мы не пропадем. И наши дети, я не жалею, что они находятся на передовом, что они борются вон там. И что я вот тут рядом с ним стою, хотя их не вижу. Что этим самым, мне кажется, я их подкрепляю, их дух. Ремзи Константинович, мы тоже очень часто ребят фотографируем, и после этого они начинают прямо нас преследовать, когда будут фотографии. Вот когда вы даете им фотографии, я знаю, что лучше нас и оперативно работаете вы, очень быстро возвращаете фотографии. Насколько они вам благодарны? Ну, это благодарности конца нет. И знаете, ну вот человек идет на фронт, пожалуйста, сфотографируй. Ну как не фотографировать? И я стараюсь как можно скорее. А то у меня сейчас вот пачка тут, когда вижу, я этим самым, знаете, у них как-то поднимается и дух, и настроение, и, значит, думаешь, что вот о нём кто-то думает, что образ его остался на всякий случай, если человек. Но мой фотоаппарат очень счастливый, все живые остаются, кто попадает в этот объектив. Аибашьра анеилга ашьҭахьгьы иара ифотоаппарат аанижьуамызт, уажәшьҭа иҭихуан аҭынч ԥсҭазаара, ауаа аиҭаира амҩа ишанылоз, аҳәынҭқарра аргылара иадҳәало ахҭысқәа. Ремзи Константин-иԥа аибашьраан иӷәӷәаны ахьҭа илаиҵеит, илаҽны иҟаз ачымазара бааԥс иахҟьаны, 1996 шықәса рзын иԥсҭазаара далҵит. Рыцҳарас иҟалаз архив ду имаз абжеиҳара ақырҭқәа Ешыра рыҩны анырбылуаз иалаблит, иеиқәхаз аҳәынҭқарратә музеи иарҭеит. Ԥыҭк Арзаџьин иҿы иҟан, Арзаџьин иоуп иҟазҵаз ари инаганы, уаҟа зегьы рҭырхит, аҭырхқәа ишԥаҭырхуа, иақәҵахны егьины иҟарҵеит, ари Омарчик иҟаиҵоит Арзаџьин иҷкәын. Уи урҭ дилшеит. Убырҭ зегьы ирыԥшааз иақәҵахны егьины убас иҟарҵеит. Егьысгьы аслаидқәа рацәаны иҟоуп, абра иҭоуп, ирацәаны иҭиххьоу. Иҭихыз, убырҭ зегьы шьҭыхны, абри 30, ну, 15 шықәса анахыҵуа, убысҟангьы ҟарҵақәап ҳәа ргәы иҭоуп. Иахьӡозар, абап, уи рацәоуп цәгьала иҩымҭақәа аибашьра изку, аибашьра мацара акәӡам изызку, зегьы ирызкны. Абри Аслан Оҭырба изкны шаҟа ҟаиҵахьазеи, инаганы ииҭахьан убрахь. Ирзынхеит абыржә ааигәа, иубилеи азгәарҭон, ипатреҭқәа мацарала иазгәарҭеит. Абри, это, Ремзи Константинович ипатреҭқәа ҳаман. Убри ала иазгәаҳҭеит ҳәа салҳәеит, Аллочка моя дорогая. Ремзи Агрба иԥҳа Шьазина Аԥсни уи анҭыҵи деицырдыруеит. Ирацәоуп уи лнапы злаку, Москва илымоуп лхатәы цәыргақәҵатә галереиа, Фазиль Искандер ифонд еиҳабыс дамоуп. Уажәтәи аамҭазы лара иеиду Америкатәи Аштатқәа Бостон дыҟоуп. Ишәыдаагалоит уаантәи иаалышьҭыз лаб изку лгәалашәарақәа. Все, кто знали папу моего, Ремзи Константиновича Агрба, они помнят его с фотоаппаратом. Он оставил колоссальное наследие. Сотни плёнок, сотни тысяч кадров. Часть коллекции уже оцифрована. Это военная хроника. Когда началась война, папа, несмотря на возраст, одел военную форму и пошёл корреспондентом на фронт. Он увлекался фотографией с юности. Сейчас это модное занятие, а тогда это было довольно редко. Вообще, я думаю, что папа был удивительно редким человеком, очень добрым, очень внимательным. Увлекался альпинизмом, играл в теннис, катался на велосипеде, музицировал. Но вот увлечение фотографией, оно было для него одним из главных. И это несмотря на основную работу. Вот что касается военной хроники, там, конечно, есть уникальные кадры. Я, например, не знала, что были сатирические плакаты в годы войны, а у него в архиве я это увидела. В одном из интервью военных он сказал, что его фотоаппарат счастливый. Во всяком случае, он в это верил, что все, кого он фотографирует, останутся живыми. Теперь уже, когда эта часть коллекции оцифрована, конечно, надо её исследовать, изучать. Многих людей мы не знаем. Хорошо, если появится место, куда могут люди приходить, смотреть эти фотографии, узнавать своих родных и близких. По крайней мере, у многих просто не осталось и следа даже от тех дней. А в его коллекции, может быть, есть много неизученного интересного материала. Амузеи аусзуҩцәа аибашьра иадҳәалоу аматериалқәа еизыргоит иахьагьы. Аекспозициа арҭбааразы дара рзын акыр иаԥсоуп Ремзи Агрба иархив ҳамҭас иахьроуз. Убри аҟнытә, аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра рахь, аибашьра иадҳәалоу акыр рымазар иамеигӡарц азы. Досу илшо ала, аҩны аӡәыр акыр ицәаанхан дыҟазар, абра аибашьра, нас афырхаҵаратә ҭоурых амузеи аҿы инрыжьыртә еиԥш алшара рымоуп. Афотоҭыхымҭақәа рыдагьы иааргартә рылшоит аибашьраан, нас аҩырақәа рыҩуан, нас адневник ҳәа зышьҭоу аибашьраан, уи ихазырҭәаауаз рацәаҩын, иҟоуп иаҳзаазгахьоугьы ирацәаӡаны. Иҟоуп амаҭәа, аибашьцәа рымаҭәақәа ҳзаазго, нас аибашьраан иҭахаз итәоума, зыԥсы ҭаны иҟоу иоума, зегьы-зегьы убырҭ зегьы абрахь иаҳзааргоит. Ирацәоуп, аус адулара ҳаҿуп уи аганахьала. Иҵегьы иааргартә. Иҵегьы, хымԥада, иҵегьы иааргартә еиԥш уҩыза алшара ыҟоуп. Аӡәыр иҭахызар, аӡәыр уҩыза агәаҳәара имазар, хымԥада, уи цәгьоуп, нас иҟоуп аҭаацәа, ԥазаҵә дахьҭахаз дыҟоуп, аҩны нас ирымоуп, аха ара ари аҭоурых аҿы инхоит, ажәлар ирдыруазаауеит, ҳаԥхьаҟагьы ари аҭоурых аҿы изаанхоит. Абас ауп ишыҟоу арккаҩы, афотоҭыхҩы, ауаажәларратә усзуҩ Ремзи Агрба иҭоурых. Иара хаҭала дыздыруаз, иуаҩреи иламыси ирыбзоураны ргәаҵаҿы иаанижьыз аԥхарра анаҩсангьы, наунагӡа ихьӡ змырӡуа ҭынханы иаанижьит ҳҭоурых аҿы иуадаҩыз аамҭа аазырԥшуа аҭыхымҭақәа.